Assalamualaikum. Permisi. Assalamualaikum. Loh, kamu bukannya Jerry ya? Iya, Tante. Gimana kabarnya, Tante? Sehat? Sehat-sehat. Ada perlu apa, Jerry? Dengar-dengar baru sampai ya, Tan, dari Australia. Iya? Kenapa tuh? Tadinya saya pengen ketemu sama Gea, Tante. Oh, Gea ya? Geanya lagi tidur. Siapa, Ma? Gea, Gea ini teman lamamu? Namanya Jerry. Jerry ngobrol sebentar saja di depan sini ya. Dot, kalau kamu lihat pemandangan ini sekarang, mungkin kamu akan diam lama, mungkin hatimu akan retak, atau mungkin kamu akan senyum pahit, berpura-pura tegar seperti biasanya. Kamu, anak yang paling sabar yang pernah kutemui. Tapi aku tahu, di balik ketulusanmu, kamu juga manusia yang bisa terluka. Gea, entah kenapa, ingatanmu justru lebih mudah menarik nama Jerry daripada Dot. Setiap kali kamu dengar namanya, ada cahaya kecil di matamu, seolah otakmu menemukan potongan puzzle yang hilang. Sedangkan saat aku menyebut Dot, kamu hanya tersenyum bingung, seperti mendengar nama yang asing tapi menenangkan. Dan disitulah aku mulai bimbang. Aku tahu siapa yang lebih tulus, siapa yang benar-benar berjuang. Dot bukan cuma hadir di saat Gea tertawa, tapi juga di saat Gea menjerit kesakitan. Di saat dia kehilangan semangat hidupnya, dia menemani sampai akhir. Bahkan setelah semuanya hancur. Sampai akhirnya Gea harus dibawa ke luar negeri. Dia tetap di sana, tanpa pamit, tanpa menuntut balasan. Itu cinta yang tidak banyak orang punya. Sedangkan Jerry, ya, anak itu dulu memang mencintai Gea, tapi caranya salah. Terlalu keras, terlalu banyak cemburu, terlalu banyak kata yang membuat luka. Sampai akhirnya semua runtuh dan Gea jatuh. Kini dia datang lagi di saat Gea lupa semua yang buruk. Entah karena rasa bersalah, entah karena masih cinta. Tapi aku tahu kesempatan kedua itu tak datang karena kebetulan. Tadi waktu mereka tertawa bersama di teras, ada rasa aneh di dadaku. Bukan cemburu, bukan marah, tapi semacam ketakutan yang halus. Takut kalau Gea jatuh cinta lagi pada orang yang dulu pernah membuatnya hancur, hanya karena ingatan yang hilang menutup luka masa lalu. Tapi aku juga tidak bisa menyalahkan Jerry sepenuhnya. Mungkin dia menyesal, mungkin dia sungguh ingin memperbaiki semuanya. Dan kalau memang kehadirannya bisa membuka pintu memori Gea, apa aku tega menolak itu? Aku menatap mereka lagi. Gea tertawa kecil. Rambutnya tertiup angin, matanya memandangi Jerry seolah menemukan rasa yang pernah hilang. Jerry menatapnya lembut, dengan tatapan orang yang tahu dia tidak berhak, tapi masih berharap. Dot, maaf ya nak, aku bicara dalam hati. Bukan aku berpaling dari ketulusanmu, tapi kadang cinta juga harus memberi ruang untuk yang tidak kita pahami. Aku lebih merestui kamu, Dot, karena aku tahu kamu mencintai tanpa pamrih, tanpa hitung rugi. Tapi untuk sekarang, demi kesembuhan Gea, mungkin aku harus membuka sedikit pintu untuk Jerry. Bukan karena aku percaya padanya sepenuhnya, tapi karena aku percaya ingatan anakku harus pulih dulu, baru cinta bisa bicara jujur. Andai kamu tahu, Dot, bukan kamu yang kalah. Kamu hanya sedang menunggu giliran. Giliran di mana Gea sudah sembuh dan bisa memilih dengan hati yang utuh, bukan dengan kepala yang kabur. Kalau memang jodoh, waktu akan memanggilmu kembali ke hidupnya. Dan kalau tidak, maka biarlah cinta tulusmu jadi doa yang mengiringinya. Semoga kamu gak kesini. Sekarang Dot, andai kesini pasti kamu akan berkata seperti ini. Jadi ini ya, akhirnya aku pergi jauh, berharap saat aku kembali dia sudah sembuh dan bisa kuajak mulai dari awal lagi. Tapi ternyata justru di saat itu dia mulai membuka hatinya untuk orang yang dulu menutup semua luka yang kubantu sembuhkan. Yeah, kamu kelihatan bahagia dan aku seharusnya ikut bahagia juga kan? Karena selama ini aku bilang aku cuma pengen kamu sembuh, bukan pengen kamu kembali. Tapi kenapa dada ini rasanya sesak banget? Kayak ada batu yang gak bisa aku singkirin. Aku tahu kamu lupa segalanya, bahkan tentang aku. Waktu aku panggil namamu di depan rumah dulu, kamu cuma menatap kosong, senyum mukaku, lalu kamu masuk ke dalam, dan aku berdiri di depan pagar itu.
sendirian di bawah matahari sore. Sydney, sekarang aku di sini lagi dan pemandangannya sama. Kamu masih di teras, tapi bukan aku yang ada di sampingmu. Jerry, nama itu aku nggak bisa pura-pura lupa. Aku tahu dia bagian dari masa lalu kamu dan bagian dari alasan kenapa kamu hancur dulu. Aku nggak benci dia sepenuhnya, tapi aku juga nggak bisa bilang aku ikhlas. Karena yang aku saksikan sekarang bukan cuma dua orang ngobrol, itu dua hati yang mulai saling mengenali lagi. Aku bisa saja maju, ketuk pagar itu, bilang, Gea, aku Dot. Aku yang dulu jagain kamu waktu kamu sakit. Tapi buat Epi, kamu mungkin cuma bingung dan aku nggak mau bikin kamu stres. Aku tahu dokter bilang kamu belum boleh kaget, belum boleh dikejutkan dengan hal-hal dari masa lalu yang belum kamu siap terima. Jadi aku cuma berdiri di sini, menatap kamu dari jauh, sambil mengulang kalimat yang mama kamu bilang waktu terakhir kami bertemu di Sydney. Kalau kamu tulus, jangan kejar Don, doain aja dari jauh. Kadang cinta yang tenang lebih nyembuhin daripada cinta yang ngotot. Aku nggak tahu apa mama kamu masih ingat kata-katanya itu, tapi Sekiro, aku ngerasain artinya. Sakit? Iya, tapi tenang juga. Karena aku tahu kamu sudah mulai tersenyum lagi. Mungkin bukan aku penyebabnya, tapi setidaknya kamu sudah bisa bahagia. Aku tarik napas panjang. Angin sore meniup rambutku, dan entah kenapa aku justru tersenyum kecil. Kalau kamu sembuh karena dia, Gea, aku asal kamu gak sakit lagi, asal kamu bisa ketawa lagi, aku rela kok cuma jadi bayangan yang dulu pernah jagain kamu. Aku melangkah pelan meninggalkan tempat itu. Setiap langkah terasa berat, tapi juga ringan di waktu yang sama. Karena dalam diam, aku tahu aku nggak benar-benar pergi. Aku cuma ngasih waktu pada semesta, biar nanti kalau memang masih ada jodoh, aku dan kamu bisa bertemu lagi dengan ingatan yang sudah kembali dan hati yang sudah sembuh. Sementara itu, dari balik jendela rumah, Mama Gea melihat bayangan Dot menjauh. Ia tak bersuara, hanya menatap punggung yang perlahan hilang di tikungan jalan. Air matanya menetes pelan, tanpa tahu harus bahagia karena Gea tersenyum atau sedih karena Dot memilih diam. Hai dunia, bahagiakanlah ayah, beri dia hidup penuh bahagia, selalu di sisinya kita bersyukur.